Cinga uba ezi sentence esizifumanayo kakhulu ezi life sentence esizifumanayo bezifanele kuba zithumela umyalezo kwabo basacinga ukwenza lo mkhuba umbi kangako. Kodwa sibona ngoku kunjalo ziya zisenyuka. Kutsho ukuthi abantu abaziboni mhlawumbi indlela le esingazimakethi ngayo xa umntu egwetyiwe. Mhlawumbi kufuneka sibe nengxolo enkulu xa umntu egwetyiwe. Zikhona zininzi mhlawumbi zaziwa sithi apha ngaphakathi i-community ayizazi. So ndicinga uba kufuneka sibe nestrategy apha emapoliseni xa umntu egwetyiwe singxole kakhulu, sibonise ilizwe lonke uba nanku umntu ugwetyiwe o-5 life sentences o-10. Mhlawumbi yiloo ndlela abayiqondi uba iserious kangakanani nale nto. Enye ke into badla ngokuthi hayi xa ndiya etrongweni ndiya esikolweni ndiyofunda, so kubo ayo-deterrent loo nto leyo. So ndicinga uba kufuneka kubekho enye indlela esizawuthi ke sibabonise ngayo uba le nto xa beyenzile i-serious uzawuya etrongweni ayohlala loo minyaka mhlawumbi u-life sentence lowo. So okwangoku zininzi ii-sentences sazifumana kweli phondo lethu, zininzi kakhulu ii-life sentences esizifumanayo, kodwa iyaqhubeleka.